Mir waren elo och souwisou 14 Deeg an Vakanz an eise Bouf huet sech nëmme sporadesch gemellt per SMS an dat wat e geschriwwen huet, huet him gutt gefall. A vue dass mir dohannen an Italien nëmmen um Fernseh beschränkt waren wat d'Programmer ubelaangt, den Italiener hu mer net vill verstanen an CNN déi hunn nëmmen haaptsächlech déi aner Saache bruecht, soudass mer am Fong net net vill matkritt hunn, ausser elo d'Ofschlëssmëss hunn se e bësselche gewisen. An jo, elo si mer mol gespaant, wat en wat elo vu sech aus präisgëtt, wann en elo mol aus dem Fliger eraus ass. Hunn och vill Erfahrunge gesammelt, déi ganz vill wäert sinn an och vill erlieft. Mär huet gutt gefall. Et war wierklech flott fir ze gesinn, wéi si dohanne liewen, wéi si hir Kultur ëmsetzen, hir Reliounen verbreeden. An et ass wierklech ganz anescht wéi hei zu Lëtzebuerg. Dat wat mir am beschte gefall huet ass déi gutt Atmosphär. Et war eng super Atmosphär ënnert alle Leit, och wann een sech net kannt huet. War wierklech super flott. Ech hunn nach ni bei engem Welt, ech war schonn op aner Weltjugenddeeg, gesinn, datt 3 Milliounen roueg sinn a bieden. An dat ass geschafft ginn. Et war eng super Stëmmung. Déi éischt Kéier dat ech mat war op GMG an d'Brasilianer déi si genial, et war alles mega flott, mir haten ee super Accueil a vill bäigeléiert. Mir sinn alleguerte gutt midd a freeën ons op eng Schmier mat Botter.